ngoluk anu video sopé, odokké appíng kolopé happy Ali Aye Lígang. Supak ngolu kangkanopé ségéla Ali Aye Lígang kangkapé gídung. Soman kapé, sé ngok tani dé kangkanam ibí galup gata. Odokké sé ngosin jacket jora gatung sé buro bí. Odokké sé Borsa. Odokké supak ngolu gídubong. Appíngé silo kapé kapé celebrate dun comment bilangka, ngolu dan silo aiyop sopopé. Video sém kal dulangka. Last dopé, gípíng lengkanpé baru. Ngolukké sé midang ko dung. Moja moja. Moja moja. Iya, oke. Odokké supak ngolu Murong ghor sopé gípídubong, ajjoko niyom kori sém lengkan bopé, kapotoka. সেইটো কাৰণে আকৌ। Speech khatam. Odokké supak ngolukké niyom omé kabo, odokké supak ajjoko soman polin kangkito. Odokké supak sé Ali Aye Lígang do uporot meeting obodung ajjoko. Odokké sé mamu bulu Hirabai bulu appít gumragém sodung, ngo gan sém mute líktak copyright lagipagé émna. Bulu gan lo gumragém songka. Odokké appíng ményiyoka, aipé kaparai gumrag soman sé ajjoko rékíla nolum lengkan bidung. Odokké sé randoni hal dé, silokké Ali Aye Lígang sok donam tínamém sokké bomdubong. Kangkito. Ha? Odokké supak ngolu apin ko dopopé émna tettudubong, sé kapadupé, mango ingé tani daura dung, mango ingé la egadéné, ngo mango ingém domang, rékíla ngo sompala egadénémpak doibong, odokké pora pungém sin bidung, sé Borsa bí sin dung, odokké Rajiv da bulu dung, odokké mamu bí, sé. Kangkito, appíng supak aiyopé dopopé. Odokké khana kintu okkom si lupak panam kamangai aipé dopodagai. Ongo i désin dopodagai. Odokké sé kangkito appíng dodumong ekiyopé. Mapé mapala Ali Aye Lígang émdanna ehas ko appíng ekiyopé tetpomsul dodung. Ségai bong Ali Aye Lígang dong mapodé. Odokké sé kangkito, nolum ajjoko item kori sém lengkan bidung. Sé bí egadénala sompé, odokké sé mango ingéla egadéné. Odokké plate do appíngém bhag bhag pasak bidung, jate sé gosin adiném dopama émna luma dopé, odokké tani sé apin ingém ora ora bhagor kabong. Rékíla supak dora supopé émna, sokké ajjoko bísin dora supodung, Bihur namot aru. Pora pora bísin tuluk dubo. Odokké Ali Aye Lígang émna ajjoko ngolu appíngé yéman soman mokabong. Songkindak songkinmang ajjoko songkabona. Odokké séko séko kapé Ali Aye Lígang celebrate tosin appíng comment bilangka. Ngoluk Ali Aye Lígang sémpé ngolu appíng phurti kabong. Odokké silopé video sém sokkolok ledubong. Sar réngama. Bye bye.